Manipur ki irang asida hena maichak hapani hairiba Kuki MLA tara gi mathakta BJP amasung leiriba lengak asina action local uhaina taksilladuna mathanta sijagani haibagi khongjang changsilliba Malem Thongam Phajinkhibabu Yaningdaba Phongdoktuna Youth of Manipur amasung Meeyam-Na khongjang changsinkhre ngasi numidang wairam Youth of Manipur gi thomi singna Meeyam ga loinana singjamairom degi CM banglo tamna khongchat amalaki adubu police na moirangkhom mapada thattuna thamki ngasi khongjang aduga mari leinana transgender activist Malem Thongam gi apokpina phongdorakibada ichana changsilliba khongjang asi masagi lanai kananaba nate lamdam asi gi damaktani mahaki khongjang asida mahakpu maranai tahanbiganu loinana police na ngasi mahakpu Phajinkhibabu thawong asi pende atubada thadok piu haiki Amarom the Youth of Manipur gi thongmi amana phongdorakibada Malem na changsilliba khongjang asi maram chaba amani Manipur thugaiduna tokhai tanana bohotnariba Kuki MLA tarabu hojik fawba thabak amata loukhattana thamba haibasi pende lengakna makoi tara gi mathakta thabak loukhattuna irang asi loishinanaba honagadabani Malembu thadoktriba fawba khongjang changsingani haiki Ai Malem gi mamani jana taliba dabi ese mayam changdana tanminna chi haiba wahai chi haijeri kadoriba lili ese mayam punamak thongminnaro chem gi mafamda apamba pot hairu chi hangu chi jana taliba dabi che mayam phangminna chi haiba wafam chi haijeri aina adumma oiradi thokbiro Aran oiragana toase aibiro Amumdali ambiro sa mathanta sumnai tom tarakpache yam ware yembaware purba langse kari ki damakta no person bangam Kuki MLA tara duna phongna moi gi lepkhre ba Kuki damakta di akoi gi lehori ba MLA ga sinati kari ki damakta hasi phang lepti tri no ba moi gi di phone mateng pangam ka kari gi mitai gi di phone mateng pang mangam tri bana wasi Malem na changjal ba khongjal je akoi gi di chawat ki gane makha tar ma changjal ba thabak khong di damakta akoi gi makai da gi lepale tan ma pu chawat tani no ma gi di I mari sum si ba hendale ba wasi bo ado sakana tumin na wasi bo kenda tawra lai ba te nam penja de aduna matu tarak pa da su akoi di Malem Thongam na taro ba thabak di damakta akoi na chawat tani